Oho, sakantikon rimchaksoa, ia gitalgipa video-na. Angni bimungko Bikram Chesang ong·a, aro da·al an·ching golpoanggen, ba golpoangna. Ia fraud call ba cha·bokgipa phone call-rang maidake sokbaachim, na·simangko mai maiko bi·achim, aro badita sak manderangniko tangkarangko ra·achim. Ia first-o na·simangna uiatna sika, ia cha·bokgipa call-rangde mongsongbatgipa ia bank account-kosa amchenga, aro ATM card-kosa bi·chenga. Aro bisong mai maiko aganiachim aro badita sak adita manderangniko bisong lakni lak tangkarangko cha·wangaha ba togiangaha. Bisong agangen bank-ni call ka·enga aro indaken dingtang dingtang department-ni call ka·enga. An·ching niangna mai maioni aro maidake golpoachim bisong. First-o na·simangna banoni call ka·gen? Na·simangna bank-oni call ka·gen. Bank-oni call ka·e sing·gen. Hello sir, na·simang ba na·simango je ATM card dongachim, nang·o je ATM card dongachim, ua ATM card nosto ong·namengaha, ba date fail ong·namengaha. Uni gimin na·simang, na·simangni ATM card-ko chingna on·bo, ua number-ko chingna on·bo, uni CVV number-ko on·bo, uni date aro time-koba on·atbo ineming sing·gen. Jean date, expiry date dongachimma uno sing·gen. Uno bang·bata manderangan da·o nike ong·aha. An·ching A·chikrangoniba bang·bata manderangan nike on·aha. On·emingna mijal mangmang angna saksa mande call ka·ata. Sawachim anga an·tangde ma·sija diba angna call ka·e agana sing·ahamo. Ia tangka bi·giparangara ba ia ATM card bi·giparangara iara ong·bibiama, angade an·tangde on·atjok. Angade an·tangni bank account-ko on·ataha, da·ode angni tangkako kattigenok, diba bia angna nikeba aganteha. Ua mande an·tangni bank account-ko on·na skang bia first-on tangkako bokotaha. Tangka jensalo bia bokote re·baha nokona, uno bina call sokbaha, uno call sokbae sing·aha, habi jabi ian account card-ko on·bo, account card-o, ATM card-o number dongipako mingatbo, aro indaken uno CVV number ki·sangchi number ge·gittam dongaba, uko on·atbo, aro una agreba date aro expiry year-ko mo. Date aro ia month ba year ba ja ba bilsi uko on·atboni bi·a. Indakemna ua mande on·aha. An·ching A·chikane. Mijal mangmang angna call ka·emna angna uiata. Indakemna bia on·aha. Indakemna bia ango sing·aha. Da·ora anga next-o anga da·o tangka chipa ong·ode, je tangkaba angniko kattiangaba kattiangja. Indiba bia angniko tangkade man·angja, maina account-on tangka dongjaha, anga bon·eko bokotaha ine agana. Indakemna bini account tangkade bon·angja. Ka·sabe ba nambeha bia account-ni tangkako first-o okchengaha, okchengani ja·manosa tangka ba ua mande bina call ka·ataha. Ong·jaode bini account-ni tangka gimikan re·anggenokchim. Indiba iarangde changsa mangmangsa ra·na man·aigen. Maina OTP sokbagen na·simangni mobile phone-ona. Ua ATM-ni je register number dongachim, unona OTP sokbagen. Ua OTP-ko ba one time password ine agana gita man·gen. Ua changsasan jakkalaigen. Saoba saobaniko tangka kattiangahaode na·simang kenabe. Na·simangni tangkako da·o next-ode kattina man·jawa, na·song chipaoba maina OTP man·osa kattina gitade man·aia. Iako aganemna gipinchi angskana. Ia gipin dingtang dake call ka·ara maikai call ka·gen. Chanchipe na·a ge·sa bostu bi·jok Flipkart-oniko ba Amazon-niko ba indaken dingtang dingtang Amazon donga, Flipkart donga, aro mai mingachim ikora, Club Factory, Myntra, iakparango na·simang call ka·e bostu bi·atengamo. Indaken uanona call sokbagene. Hello sir, madam, na·a SUV gariko amaha, chingni Flipkart-ni gita, ba chingni Amazon gita, ba dingtang dingtangmo. Company je company bini bimungko ra·emna agangen nang·na. Na·a gariko amaha, na·ara gariko ra·genma, ma tangkako ra·gen ine sing·gen. Uno bisong na·simang agan, na·simang aganode, na·simangde gari ra·na siken ba mitamde tangkamo. Aro ua tangka ra·na gita maiko dakna nanggen, na·simangna anga ge·sa application on·atgen. Ia link-ko on·atgen, na·simang uno step-o step emna iange gapatbo. Gapatani ja·mano ba gapatgijaba chingna tangkako transfer ka·atbo, bank gita, bank account number-ko on·atgenok, nang·na WhatsApp number-koba on·atgenok. Uno agangen, sir, madam, na·a gariko ra·na am·ode, first-o installation gamna gita nanga. Jedakode ua gariko oke mingna na·simangna watatgen ineming aganamo. Angnaba sokbaa, unaken anga ia gimikkon experience ong·aha. Gimik daken angna call sokbaha. Ua gimikko man·chapesa na·simangna anga parakate on·enga. Jedakode changgipino na·simangna maiba nike call-rang sokangaode na·simang mikrakna gita man·gen. Aro bon·chotao agangen maini gimin ba maina an·ching iani name mikrake rona gita nanga. Indakemna uan na·simangna tangka chipna gita agangenok. Na·simang by chance na·simang tangka chipang ong·ode, ua bank account-ona na·simangni tangkade indin re·angenok. 10,000-ko on·na gita nanggen sir. Ia SUV garini dam 15 lakh, 20 lakh ine agangen. Indakemna na·simang tangkako ra·genma gariko? Tangka ong·ode 15 lakh man·gen ba 20 lakh man·gen. Ia 20 lakh-ko okna gita ba ua apsan daken garina 10,000-ko gamna gita nanggen. Aro na·simangde chanchigen, wow, Anga dakpile lucky ong·a, anga lottery am·aha. Flipkart-ni manderang angko choose ka·aha ine chanchigenmo. Indiba indake ong·ja, ude fraud call-sa ba tol·gipa, cha·bokgipa phone call-san ong·aia. Unigimin unoba na·simang an·tangni tangkako on·panabe. Man·ode aganaibo, je tangkako anga man·enga, ua tangkakon tangkachi nanga, ong·ode na·simang 50%-ba ra·rikaibo, angna 50%-ko on·bo. Ong·jade 25%, 20%-ba angna on·bo, maina 20%-oba lak 15 ong·ode, lak 3, aramse man·aigenmo, 20% man·a ong·oba. Indake na·simang aganbo, on·a ong·ode ong·gen, on·ja ong·ode on·ja, sir angade dakna man·jawaha, dakode bye bye-niming, tit dakemina cut ka·ataibo. Una agre gipin dakeba call ka·gen, na·simangna cylinder-ni giminba call ka·gen. Unoniba indake call ka·gen, sir madam, na·simang tangka nangama? Ia cylinder-ni tangka nango napkujakonba, 25,000, ba 15,000, ba 5,000, na·simang man·na nangenga an·chingniko. Indakemina na·simang iako man·na sika ong·ode, angna iako on·atbo, niming. Una anga sing·aha. Maiko maiko nanggen ine sing·ahamo. Angade ma·sia indake dakgipaniming damde. Bia maiko aganaha. Sir, nang·ni ATM card-ko nanggen, jedakode chinga uko tangka chipate on·gen. ATM card nanggenna, tangka chipatna. Anga bank account-ko on·genba, uno sing·aha. ATM card-ko on·jawa, anga bank account-ko on·a gita man·gen, angna on·genma? Ha sir, bank account-de nangtelgen, indiba ATM card-ko nangchongmota. Maina ATM card-sa gimikming link ong·a ine aganane. Gimikming link ong·a manide, ATM card-de tangkaming link ong·a. Indakemina anga sing·taiaha, amdakode ong·aigen, ia number ra·bo niming. Angade tol·e mingataiaha, damde dokjok. Gimikkon dakaha uan da·si angni agana gita, CVV number, ATM card number, aro ua bilsi aro jakoba dokatahamo. Aro tol·e on·aha. Damde, sir, iani number-de ong·jaba, na·a tol·e on·eako ine sing·a. Aha, aha, ong·ja, doktaibo man·aigen niming. Anga bisongko kal·akskaojok, negen, man·a ong·ode na·simangba kal·e roai bisongkode. Aro iarangkode track ka·naba man·jane ripengrang ne. Maming saloba track ka·na man·jawa. Police-rangba iakode track ka·na man·ja. Maina bisong VPN jakkala bisongni location bounce ong·ronga pangnan. Baskobade Goa-chi ang·gen, baskobade Mumbai-chi ang·gen, baskobade Assam, baskobade Meghalaya Garo Hills-o sokbaigen, baskobade uan Kolkata-rangchi sokangaigen. Indaken iakgipa manderangde VPN jakkala, bilongen ningtoe VPN jakkala, aro iani a·selo bisongni number-rangko track ka·na gita man·ja. Aro bisongni number-de fake account-sa ong·a. Fake number-sa ong·a. Maikemna anga batanggipa video na·simangna aganachim data leak-ni giminmo. Ia data leak jean dark web-o palachim, jean hacker-rangsa ong·achim. Ua daken bisong number-rangko taria, aro tarimina na·simangna call ka·a. Na·simangni document-an ong·naba donga ua number call ka·gipa. Indaken link habi jabirangko stepanabe niming mol·mola da mol·moltaiaha. Indakemina aro minggipin, na·simangna agangen, sir madam, na·a ia Jio number nang·ni lottery kal·gipa, chingni lottery kal·gipa Jio company-ni na·a crore 3-ko man·aha, ine agangen. Na·ade kusi ong·pretaigen ba, anga crore 3-ko man·aha, ye! Niming kusi ong·genmo. Indake kusi ong·mitingo, na·ade jekoba dakna siken, anga crore 3-ko man·a ba, anga gari ra·genok, building, mai maiko rikgen, a·a ra·genok, dokan kuligen, business dakgen, wow. Angni dream, angni jumang chisokgenok, niming chanchinaba donga. Iaba fake-sa ong·a. Anga iani giminba angkoba aganaha Nokia company-nina. Indakemina angnaba agana, na·a iako on·bo. Ia chiri account card bi·jane. Ide da·si angni agana gita maiko bi·gen, tangka bi·gen. Tangka 10,000-ko angna chipatbo niming. Nigrona, Delhi-nina. Damde angaba name check ka·jokne. Number-ba ong·ane, Delhi-nisa. Jensalo angade an·tangde bank account-ba ong·jokchim. Tangka chimna ong·jane check ka·nasa. Angni account-o baita tangka dongako check ka·na, anga sing·aro, "Hoe sir, anga da·o account-ona sokbaha, bank-ona sokbaha. De nang·ni number-ko on·atbo," niming anga sing·ahamo. Uno bia on·ata jamde, "Sir, angade da·o tangka dongjajok," maike niming. "Okay, dakode bye, chingade man·jawaha," niming cut ka·e katangaijok. Indake daka, uni gimin simsakpabo ia gimikan cha·bokgipa rarasa ong·aia. Na·simangna iako mikrakatenga maina adita an·ching A·chik a·songni manderang jean account card jakkalengachim. Songa damo donggiparang, ba ningen mobile phone jakkalgiparang, jakkalgijagiparang. Nang·ni ATM card nosto ong·ahanon automatic manderang kenaigen. Aia, dakode maike tangka bokotgen anga. De sir ong·aigenba, bank manager call ka·enga niming agangen. Ia gimikan cha·bokgipa ong·a ripengrang. Na·simangna mol·mola, na·simang ia gimikoni chel·e dongpabo. Bisong iako agana ong·ode, angade ATM card dongja, angade gas jakkalja, ade ia gimikkon aganebo. Tangkani gimin golpo ong·ode phone-o. Ia gimikan fake ong·a, aro changsa anga police station-ni ang·achim, mainoba kamna angni nangani kamna ang·achim. Ua SIM application chena, jekai SIM gital change ka·na nangamo. SIM gital change ka·na report ka·na gita anga ia·angachim, application anga jokona sim maibo, anga sim gimatahachim, dake application ra·angachim nonga knaa, saksa mande police-na aganenga, "Sir, angnade Flipkart-oni ia call sokbaa. Angara ia amahana dakode angni account number-rangko bi·enga, angko WhatsApp-oba add ka·aha." Ia number-ko nibo niming. Williamnagar Police Station-one. Diba ua police-ba maiko dakpagen da·ning. Ua mija mangmang golpoenga, ru·utkuja. Ua police-ba maiko dakgen diba, gen golpoesa rogai bisongde. Mainaba kamna iaknaba donga. Ukode anga name ma·sija diba, iani gimin golpoenga anga an·tang knaa. Knaimo, o, ide niming anga gisiko chanchi donga hero bisongni, bisong dal·batamo police-rangba bisong ma·sibata, uni gimin anga jrip dongaia maiko dakgen. Niming jrip dongaia, da·ode bia agane iani gimin golpoenga. Diba ian, ia gimikan fake nisan ong·aia. Na·simang jerangan ia video-ko niengachim, na·simangko mol·mola, ia video-ko share ka·pabo, ma·parangna, nang·ni ai babana, nang·ni jonggipa nogipana. Jedakode ia angni video-ko nikgen aro bisong mikraken. Na·simangna indakeba call soka ong·ode, na·simang uno reply ka·jawa. Niken, nisoenggipa sakantikon mitela. Aro na·simang next video-o maidakgipa video-ko nanga, maidakgipani gimin nanga, anga na·simangna tarie on·aigen. Maidakgipa mane technology mangmangsane, technology-na agre gipinkode ong·ja. Anga technology mangmang channel cover ka·aigen, news-kode news angni Ma·sirabo channel, iade technical rara. Je na·simangni issues-rangko, na·simangni neng·nikanirangko anga iano namatna gita man·gen. Indakemna maikoba Facebook phishing ake attack ong·aode na·ne Facebook login-rang ka·na man·jaode angna ka·ataibo, Instagram, aro Instagram na·sim follow ka·jaode ka·pabo uno anga solution-rangko agane on·a, manderang maiko baiko neng·nikaenga, uko anga personally bisongna screenshot photo-rangko watatemna dakchakenga. Na·simangba wate nibo maiba phishing attack-rang ong·a ong·ode, aro Facebook account login ka·na man·ja ong·ode anga gimikan skie on·aigen. Gimna ka·sinsin iani giminba anga tarigen video-rangko. Simang niangbo iakosan mol·mola, aro nisoenggipa sakantikon mitela. Ajikasong, tangmangchina, Jai Hind.